Hello guys, ang lamsogo Shillong tei online YouTube Kokborok channel o tini norok bai khanai hwnkhe tini 11 tarik 6 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo bayasong. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha norok miya phoro 58 tai 73. Hwnkhe chwng 58, 73 miya phoro ang video rwmani tamoni bagwi khe watwi ni bagwi onek karon kwrwi problem wng thangkha. Hwnkhe norokno sana thangkha hwnkhe miya phoro je Telegram o phainai rok bono ang Telegram o 8 house 8 ending thwngdi hinwi rimani. Hwnkhe kha kao bo success mankha hinwi. Hwnkhe bayasong hwnkhe norok omo hai kheno sabrumno chwng naidi. Naidi, oro bo success kwrwi, oro kwrwi, oro kwrwi. Chwng thanai sapta tin din success kwrwi, tarpore oro bo success, oro success, oro bo success. Hwnkhe chwng oro thanai sapta o tin din success mano, tai tin din gap wngkha. Hwnkhe bayasong tabuk bo same to same norok kha kao, chwng miyani salo success mankha, hwnkhe tini success de mannai manya kuno sure kwrwi, tini norok kom bes khe thwngdi 10 taka khai, hwnkhe kha kao norok success manano hinwi. Hwnkhe tei kaisa kok norokno ang kok kwcharnai naidi, obo kaisa apps phaimani norok nugwi mankha na, obo ni link description o nai, naidi borok je income bwswk khlaikha total 86,000, hwnkhe borokno oro naidi bwswk borok bang 408, omo hai khe, hwnkhe norok 599 riwi kaisa membership nadi, tarpore recharge khaikha hwnkhe 8.5% commission mano oro. Hwnkhe saloni dui bar recharge wngnai, hwnkhe kha kao norok contact, register khaiwi norok try khainai mano. Hwnkhe tarpore naidi oro obo khe plan lifetime ni bagwi 599, hwnkhe kha kao norok obo khlai anw hinwi. Tarpore naidi boni income bwswk kwbang, 26,000. Tarpore total income khe naidi 2,43,000. Tarpore saloni income se naidi boni 3800. Hwnkhe norok nugwi mankha na oro. Hwnkhe naidi mobile recharge o bwswk percent oro ri. Hwnkhe kha kao norok abo bo try khaidi. Kintu 599 nakha hwnkhe norok mobile 8.5% commission mannai. Tarpore naidi boni bo tamo sa 500, ulo hwnkhe borok 3 mas ni pore boni oro 3,80,000 bo income wngwi thangkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na boni level income, boni direct referral income, boni level income. Hwnkhe omo hai kheno onek manwi thango. Hwnkhe kha kao norok bo bai khlainai hinwi. Hwnkhe tarpore nokha business per month se 1 lakh rok income khai mano. Hwnkhe kha kao norok abono try khainai na hinwi. Hwnkhe description o link rinai norok download khaiwi try khainai di register khai. Tini ni main important wngkha tini video logya. Norokno rinai miya phuru phaio 58 by 73. Hwnkhe chwng abono calculate khainai 0, 15, tarpore 3, tarpore tongo 5, tarpore 8, tarpore tongo 3. Hwnkhe chwng oro haino hai 3 mano, hwnkhe oro mano 8. Hwnkhe chwng tei kaisa khai nainai 5 8, hwnkhe 3 8 0, same to same 1 8, tarpore tongo 9. Hwnkhe chwng 9 bo mano, 3 bo mano, hwnkhe chwng naidi 8, oro 8 house, oro 8 house. Hwnkhe chwng o duita no bo chwng play khaina nangnai tini salo. Hwnkhe chini tho 81, norok 81 hit ridi tini. Jodi phaiya phano kok kwrwi, hai phano hit o ma thwngnai. Target o kwlaikha hwnkhe. Hwnkhe chwng tini ni wngkha de norok bagwi tei phaijak 0 tai 5 8 8 3. Hwnkhe norok wngkha mano oroni hit bomo hinmale obo se hit ani oro 0 house 0 ending. Hwnkhe norok obono simi phano single thwngwi mano, ar thwngna muchungkha abo jotono norok play khai mano. Ar thwng norok jodi guti bangjak kha hwnkhe 0 house 0 ending simi play khai mano tini salo. Hwnkhe tarpore aboni pore chwng rinai norokno koyekta guti 3 8 85, 08, 83, 05, 50, tarpore 58, 03, 30, tarpore 08, 80, 53, 35. Hingke norok nugwi mankha bayasang, oro norokno goti total rikha. Hingke aboni pore norokno koi ekta rinai. Naidi, oro 13, 31, tarpore 18, 81, 01, 10. Aswkno hingke kha kao norok success mannani hinwi. Hingke obono hit goti. Tarpore yang norok nugwi mankha, obo norok play khaidi 10 taka khe. Hingke omo bo 10 taka khe zero house zero ending. Tarpore tongo obo 10 taka khe. Hingke je norok muitu manmani abono norok play. Hingke bayasang tini bagwi aswkno, video log rwliya. Malaiyano tai next video o.